Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Motho motle ntumelle hona jwale re tsamaye le wena. Ngwana mmeko la ka letsa tsohle tse ntle tse molemo. Ebe ka modimo a ka wetsa ka hore le hore. A utlwa thapelo ya hao, a utlwa kopo ya hao. A utlwa le sello sa hao. A ba teng mahlomoleng a hao. A ba teng le thabong ya hao. Nthong e nngwe le nngwe ntle ye o entseng. Modimo o hlononofatse ka makgetlo. A o etse hantle. Ha o ikutlwa hore ho na le ntho e ke sa e etsang hantle. Dumela ka pele. O itshwarele. Tswele pele. O ithute. Phosong eo. O ithute. Mamedi metsotso e 26 ka morao ho ra ya borobonga le Sedi FM makgulong a matala. Wa tswa bophelong hona le ntho o tlameileng hore o itsebe o be le yona. Ho itseba. Ha o ka itseba bophelong ba hao, wa itseba hore na wena o mang. Ntho tse ngata di tla feta ka mona. Di fete ka mona. Ha o ka itseba. Etsa bonnete ba hore bophelong ba hao wa itseba. Manana ke a leboha, ke a o bona Masello le wena ke a leboha Mampho, Raymond, Ernest, ke le shebile kwano Thakane mo le wena Ruth, le wena Pulenhle ke na le lona. Paulo Khotso, mo mamedi itsebe. Ha o ka itseba bophelong ba hao. Thotse ngata di tla feta mona le mona. Ba ka bua ntho di hana o fela. Ba ka o soma, ba ka o bua hampe, ba ka o rohaka empa ha o itseba. Ha ona ntho e tlang ho sisinya. Ha o sa itsebe. Ha o sa itsebe. Ha o sa itsebe. E tla re le a tshintshi feta fela mona. O ye kwana. Hobana o itsebe. Bophelong ba hao. Etsa bonnete ba hore o a itseba. Motho ya sa itsebeng o tsamayang ka le meetlo ya sa itsebeng. Tsamayang ka le meetlo e fetang fela hobane ha itsebe. Nako nngwe o mmamele hantle. Nako nngwe ba tla ro pate mofu wa hao. O mo nwisitse break flute hore ha fihla tseleng, ha fihla pele Satana ro moleka a mo tshwele ka break flute. Aha! Aha! Hey! Tabo keni ntho ngwe sa itsebe no itseba.
hobane o tla bo o tsamaya o nka hohle o hohola hohle bophelong tshwantse o itsebe ha o sa itsebe ke sono ka wena ke re tla ra o hlokahalletse o tsamayong ka dintho tsa batho gore re ha tsamaya o etse gore a mome break flute e tle re ha ka kopana le Satana a tseba o tshwela break flute ena a brike Satan ke ntho tse o tla bo o kene o tsona tse e mongwe a tsamaisa mofu a mo momisitse petrol gore ha Satana ka tla mono ha o ka kopana le ena o le tseleng mo tshwele ka yona petrol mo tshise hey o sa itse ka tsa ntho tse ngata hobane o itsebe ka jeno ka lapeng lao ha o monate ha o na khotso ha o na khutso hobane o itsebe ha o tsebe gore na o batlang ha o tsebe gore na o ya kae ha o sa itsebe sisingwa ke ntho ye nngwe le nngwe ha o sa itsebe o matha ka mora ntho ye nngwe le nngwe le ka mora ambulance o ka matha o batla o bona gore ya sepetlele sefeng o matha fela o sa tsebe o etsang o matha fela ka mora ambulance o batla wa sheba re ambulance ena e palamisitse mang lo motheola sepetlele sefeng bona o itsebe o ka ba kopa lift training ha o sa itsebe wa ema training wa kopa lift training wa hey itsebe so momamedi eo ke mo ratanga dumela momamedi e motle itsebe ka jeno o etsa dintho tseo sa tlamehang o di etsa hobane ha o itsebe ha o sa itsebe o ka tsamaya go lwana le mang kapa mang o ka tsamaya o bona le dira tseo sa tsebeng kore ha o sa itsebe hobane ha o tsebe ha o itsebe ha o sa itsebe ha o kgone le go kwale molomo thole ntho tse di mo di shebe fela di fete ntho tse di mo ska ba tseba wa nna wa arabana le tsona le ha o ka tlong mo nna o ska nna arabana le dintho tseo sa tsemo di o isa kae di tswa latwa kae ha o no nka le dikeletso o etseditse mohlala mo ba ka reng wena mofu wa ha tsama a momme benzina le mo etseng benzina ha ntsa nyolo una na tla mo bapadisa benzina hey kwa tsama o etsa dintho tso ba a o itsebe metsotso ke mashome a mabedi le metso e supileng hona jwale pele hora ya leshome moruti maina ho na le mo re yang teng ka jeno leeto la rona re tlameha o le tsamaya le momamedi e motle enwa ya ratwang ke lehodimo ho na le mosadi ya phelang ha monate ho na le mosadi ya phelang ha monate lapeng la hae
Ho na le mosadi ya phelang ka nyakallo ena ya haesale lelapeng la hae. Ho na le mosadi ya phelang ka khotso ena lapeng la hae. O phela ka khotso ka baka la molekane wa hae, ka baka la monna hae. O dula le monna ya itsebang. O dula le monna ya tsebang hore naledi ke sorry Jesu ba ile ba sheba hodimo mane ba bona naledi. Dula le monna ya tsebang hore khotso le nyakallo ke ho na le mosadi ya dulang ha monate, ya phelang le monna ya na leng ditsebe, monna ya utlwang. Ho na le mosadi kae ya phelang le monna ya mamelang. Ho na le mosadi kae ya phelang le monna ya tsebang ho bua, ya phelang le monna ya tsebang ho bua. Ho na le mosadi kae ya phelang le monna ya tsebang hantle hore mosadi ena o tswetswe jwalo ka yena. O na le maikutlo, o na le maikutlo jwalo ka yena. Ho na le mosadi hojana mane ya phelang ka pososelo ka baka la monna. O phela ka baka la monna. Ke re monna. Ya bonang hantle, monna ya bonang hantle, ya sa iketseng e ka ha bone a ntse a bona. O bathong ho na le mosadi hle. Ya itulelang ha monate, ya itulelang ha monate, ya phelang khotsong. Me a phela khotsong ena ka monna ya tsebang nako, monna ya tsebang nako, monna ya utlwisisang nako,
monna ya tsebang gore lenaka lena le lenyanyana lena ha le ntse le tsamaya le bolela eng. Ho na le mme o na le mosadi ya phelang ha monate lapeng la hae. Ka baka la monna ya tsebang hore ho ba monna ke eng, ya tsebang hore ho ba monna ka lelapeng ke eng. Dumela ngwana mme, dumela ngwaneso, mametse makgolong a matala. Mametse lenaneo leo le ratang haholo, leo ke le ratang. O mametse lenaneo le ratwang ke Lesedi FM haholo. A ko dule le nna, o ske wa tswa, o ske wa tsamaya. Ho na le mosadi ya dulang ha monate. Ha dule, ha phele le matopola. Ha phele le monna ya tsamang a topola ka melomo fela. Ha phele le monna ya tsamang maramana a sa ile a budula fela, mosadi a sa tsebe hore na ho etsahetseng. Ha phele le monna ya buang fela, ha phele le monna ya lahlelang fela, ha bua. Mane, ba! Ho na le mosadi ya dulang ha monate le lelapa la hae, bana ba hae. Ka baka la monna ya sa nkgelweng ke eng kapa eng. Ka baka la monna ya na le kutlwisiso. Mosadi ke yane mane ke mo shebile. Wa pere aparo tsa hae o sentjena o ntsa hlophisa dijo, o hlophisetsa monna hae, o hlophisetsa bana ba hae, o phela monate. Ho na le mosadi ke mmona ke yane mane. O bitsa monna hae ka bitso le monate. Moratuwa o tla aparang o sengona ko lokisetse eng. Ho na le mosadi ya lokisang diaparo tsa monna ka thabo ena bilang tsa bina jwalo ka nonyana. A bina fela ke thabo ya ho lokisetsa monna hae diaparo. Ho na le mosadi ke a mmona ke yane sa tswang ka dieta tsa monna a di phumula. A re ke wa tswa mona lapeng lena ka dieta tse putswa. Mosadi ena o phela ka kgotso. Ho na le mosadi o seng hona ke a mmona. He bona ke yena o ya tlola. Monna ebile o tsheha le mong. O re ke kgankgadi ngwana motswala. He bona mosadi yona o thabile jwang, bona o tlola jwang, bona o etsa o re kgankgadi ngwana motswala. O ntsa tshwara kgankgadi. Monna o tsheha le mong a re wena o bo qadile man. O bo qadile. O bo qadile man. O stoutu manyewa ehle ya ko tlwele o kore. Ke thabo yena ya hae sale ka lapeng. Bona o etsa jwang.
bona wetsa job ho na le mosadi ya kgonang lore a bapale le molekane wa hae ba tshe ho be monate ka tlung o ska mo qala jwalo man a se be butle o batho hai be go wena man be butle o qala molekane wa hao jwalo man Stoutike Stout one wa motala o ya tsamaya mothena o ya mosebetsing o ya tswa ntate o ya kerekeng o etsang wena helang Stout mo monate ka lapeng ho mofuthu ka lapeng ke nka mabenkele e re motho motle ke tshware mabenkele Lesedi FM ke molelo monna o thabile mosadi ona o phela le monna a seng lele na le monna ya leleme mosadi ona o phela lelapeng le senang leleme phela lelapeng le senang leshano a nyenyefatswe monneno ha nyenyefatse mosadi wa hae hae tse mosadi ena a ikutlwe kore ile mosadi o bane hae tse jwalo mosadi hae wa ikutlwa hore ke mosadi ke kharebe ya hae ya kana ko tsohle hona le mosadi o monna ya mo ferehang letsatsi le letsatsi wa mo fereha na le mosadi ke mmone monna yo mo jola letsatsi le letsatsi wa mo jola o je wa jolo e monate lapeng le monna o mo fereha letsatsi le letsatsi wa mo fereha mosadi no utlwa monate wa o ferewa ke molekane wa hae letsatsi le letsatsi hona le mosadi ya utlwa matsoho a monna hae mofuthu wa matsoho a molekane ya hae e ka re ntlo e na le batswetse ba bararo e dulang e futhumetse matsoho a molekane wa hae a futhumetse jwalo ka ntlo e dulang batswetse ba bararo ba tlameng hore ba dule ba futhumetse le bana ba bona matsoho a hae fela hey hona le mosadi ai hona le mosadi ya reng ho monna hae umpho bophelong baka nna le mosadi ya reng ha ko rata tjena jwalo ka ko rata tjena o rata hobane o le mpho o le khauta o le taimane bophelong baka ha ho etsala jwang banna jwale ba thunya mollo ka ra makulong a madala
thunya mollo ka hara makhulong ba wei yei le mosadi ya phelang hantle ke mona mosadi no ka bona le ka mo apereng ka teng ha pere stepe sa hae monna o ntsare ka o rata ha pere moswa monna ka bile monna no tseba le diaparo tse tshwanelang mosadi wa hae o tseba le diaparo tse etsang gore mosadi ya hae ha tsa mamane ho hetle banna ba bang wa di tseba mosadi o no dula le monna phela le monna lapeng la hae le bana ba hae ya seng leshano ya sa tsweng hae ha tswa ka leshano ha khutla a khutle ka leshano a khutle ka maka a khutle ka leleme monna no mosadi no phela le monna ya sa itseng ya sa tsweng ka leshano a khutle ka leshano ha phele ka leleme ka tlung mosadi no phela le monna ya sena nako ya ho mophoqa ha phoqe mosadi enwa ha bua le monna hae ha ho bosei ha bua le monna hae ha ona bo ya no re ya jwalo no re ketseng o no batla re ketseng antho no batla re ke reng wena no batla re ke reng ntatanyo ngwana ai no re ke reng jalo batla ko arabe jwa o eng wena o batlang ko arabe o eng wena khaman maemo a mo mamela hora ke leshome lefu maine ke a molata moruti wa ka hona jwale ke a molata moramaine ke batla beteng kwano re nke leeto lena le yena ke a leboa monna Tumi Mkoksa thona le mosadi mane khona le o bapala le monna ya tse papa le monna ya tse o be monate lapeng nako nngwe monna ha fihla ha tswa mosebetsing a bona fela sa sala palesa tse tshweu le tse khubedi fela a di sala di ya ka mane ka phapusing e kgolo di ya ka phapusing e kgolo ara o etsang ara kwa hela a re tshokene ha re ka mona fumana ka o bone monna re batla wa tswa o bona o etsang jwale ntate ha monate wa bophelo lebise mofukeng e motle ngwana maine ntate Motau moruti wa ye nane o le monate ehle monna maine o reng ha ebo nane o le na le maya di notes a tlowa wena mane maine mofukeng ke tshwere khege ka mona ka mo ke sebeletsang ka teng ehle man maine o etsang dipompong tse monate a dira ka re khuti man ntate Motaung maine se o beile mme mama ine pela ha mona o tla sebetsa jwa mofukeng o etsa e re ko shebe ntate Motaung nshebe ka mono ihlile ho batla ho hleke mane ha ke khone ho etsa lenaneo hona jwale butle pele ke re nne ke kopa o kwale le matitswa etswa ntate Motaung a rotswe ntate Motaung thank you ke na le dilemo tse fetang 25 ke lenaneong lena ke leboa moruti maine tsela eo modimo a o sebedisitseng ho rala le ho taka a suka lenaneo lena re na le tshobotsi ya lona re na le dikateng ntate Motaung re nkile Afrika Borwa le Sotho hohle mo lenaneo lena le fihlang teng o re nkile wa re kenya phapusing eo re soka re ba ho yona wa nka malapa wa nka mme wa nka ntate
ntate Motaung wa ba kenya ka hara hotele wa ba beha hantle wa ba beha sekgutlwaneng sa bona mme ntate Motaung ke utlwile ha o ntso teka o tla le yona hore ka jeno lena re butswella lerato le phethahalo pakeng sa mme ena le ntate enwa fela momamedi hopola sehloho sa rona re re o na le mme a phelang ha monate kae mme a iketlileng kae mme a na le khutso maine kae mme a sesang ka hara khotso go ratela sena ntate Motaung o bua nnete mmenwa o ja monakaladi wa kebolego hlabile kgobe ka lemao maine mmenwa ka hara bo mmenwa o dutse hantle ntate Motaung ke mang mme ena yo re buang ka ena haleluya mme reng monna wa ka wa mamela monna wa ka o bua hantle ha bose ke khalefo haleluya ntate bana ba ka wa nhlokomela o tseba masorokgo le maleboko a o suka ntate Motaung mme ena phela monate hore monna ka o tseba dinako palama ha tsebe dinako fela ke monna itseba palama man ya ikutlwisisang ke monna ya tsebang hae ha lahle o tseba hae ke monna ya ditshika empa o bua ka bonolo ntate Motaung ha bua monna enwa mmeno wa mamela mmeno ha ntate enwa le siyo ditsebe tsa hae di tsetselela ho utlwa modumo wa lentswe la hae mmeno o dutse hantle ntate Motaung o hopotse motho wa hao ka hara dintho tsohle mmenwa ntate Motaung mmeno o dutse hantle mmena o iketlile momamedi ha ke tsebe hore na o kae empa nano lena le se le takile setshwantsho se bonahala mmena hore monna wa ka o na le kutlwisiso hore monna wa ka ke monna tshireletsang ntate Motaung ha ne ke etsa tjena ne ke ntsha kholoro ke utlwa e ka yang khama hona jwale skismane hona le mme ya dutseng hantle maine mme wa diprofo ya khaolo ya 30 le motso le mong momamedi ha re na ya ho yona kaofela empa modimo tsantsha re adimile re ke re hlae ka lehlakore le le mme yo o dutse hantle mmena o na le khotso mmenwa ntate Motaung o na le thabo mmenwa ha elwe pelong ya hae ha re bue ka o atelwa ke dintho tse tshwarehang empa re bua ka o atelwa ke khotso e apesitsweng phethahalo bophelong ba hae ntate Motaung a re ke re ka le mona ka mmenwa lekgepe ke 500 40 le metso e mmedi ho na le mme ya dutseng hantle mokwallong ho na le mme ya dutseng hantle ntate Motaung Soweto ho na le mme ya dutseng hantle Polokwane ho na le mme ya dutseng hantle Ludwigstad ho na le mme ya dutseng hantle Langa ho na le mme ya dutseng hantle Queenstown ho na le mme ya dutseng hantle pela hae umthatha moruti maine ho na le mme ya dutseng hantle Mgungundlovu ho na le mme ya dutseng hantle ntate Motaung menwa o dutse hantle ntate Motaung ke a leka ke leka o kekisa tlolo empa menwa hlotse pelo ya wa tsama menwa o dutse hantle momamedi haeba wa hopola re kile ra bua ka ntate ya dutseng hantle ka jeno re bua ka mme fela ya dutseng hantle mme ya iketlileng maine mme ya nang le kelello e phodileng e ba kgaolo ya 30 le motso le mong ke mana ya 10 548 ntate Motaung re ho na le mme a phelang ha monate ke moruti wa ka ai ntate Motaung ya iketlileng temana re temaneng ya 10 ya maine e re mosadi ya khabane ke mang ya ka mo fumanang ke ya bohlokwa ho fetisa diperela hole
ntate Motau mo re tlo theha teng ha se temaneng e ka hodimo temana e ka hodimo re ne re mpa re etsa ntho di ahi di bitsang ATSEP ke a utlwa jwale re a ha ebile re sohae ke hona re epang hona jwale haleluya re itse mme yena o dutse hantle ka baka la molekane wa hae haleluya monna ya mamelang ya buang hantle ya hlokomelang ya tsebang dinako monna ya ditshikang pale bonolo monna ya na le kutlwisiso temana ya 11 ha ke bala maina ha o ntumella pelo ya monna wa hae e ya mo tshepa ha o ka ema mo ntate Motau ke qetile ntata ke sa pelo ya monna wa hae haleluya mena o dutse tjena hantle mena o phomotse tjena mena ha hloke hore ho be le dintho tse monna a di nokelang fonong ya hae mena o dutse tjena bane pelo ya monna wa hae e ya mo tshepa ntate Motau mena ha etselletswe ka hore o ratana le bomang ha etselletswe ka hore o robetse le bomang ha etselletswe ka hore o bohlaswa ka tjhelete ha etselletswe ka dintho tse bohloko temana ya 11 re pelo ya monna wa hae e ya mo tshepa wa bona mena o dutse tjena ntate Motau ha monate man o hloka le monna ha bua le yena re a ko etse video call ke bone na o ka maine ha o hloka la romelle monna location pin metsotso e meng le e meng hore monna a bone na o ka sama mfuke empa mena o dutse hantle bane pelo ya monna wa hae ya mo tshepa sheba temana ya 23 maine ke tlo ya ho yona hang fela re khutla mabenkeleng mo mamedi ke tlo ya ho yona ha re khutla fela mabenkeleng hona jwale utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele maine ntate Motau sama au tshise kore wa ntate Motau are phahama temana ya 23 hoba mena o phela ha monate temana 23 e re monna wa hae o tsejwa kgorong ya motse ha dutse hara banna maina o reng jwale bala ha dutse hara banna ba baholo ba setjhaba monna hae o tsejwa kgorong ya motse bua maina ntate Motau mena o phela ha monate o ra go bona monna wa hae ha kena kgorong ya motse ha dutse hara banna ba baholo bebele ha ire ba banyane re ba baholo a buang ka yona wa utlwala ke monnana le boiketlo tsela a phereng ka yona mme yena o phela ha monate o na le monna ntate Motau ke kopa ke adime lentswe ya brush on the shoulders le banna ba baholo mme yena o dutse hantle hobane monna wa hae o na le thabo monna hae ha na stress monna hae o iketlile jwale mmenwa ntate Motau ntate Motau temana ya 28 ere bara ba hae ba tsoha mme ba mmitsa ya lehlono wa tsa mme o dutse hantle bara ba hae ntate Motau mme ba mmitsa ya lehlono a ko utlwe mmena o dutse ha monate wa banna we e ba ntate Motau ha e tswela pele temana ena e re monna wa hae le yena o a mo rorisa ntate Motau re ketile mena o dutse hantle bebele ha ire wa mo kobisa ire wa mo rorisa wa mo rorisa momamedi a re ke re bale hantle bebele ha ya re wa mo kobisa ire wa mo rorisa mena o dutse hantle bane monna wa hae wa mo rorisa ka matsatsi ohle ntate Motau ke shebile nako ke kopa re ke re nke tsela ye nngwe jwale re be re fihle mo lenaneo lena le fellang teng ha re tsamaye maina menwa o re monna wa ka ha se monna a nang le bohale haleluya se monna a buswang ke kgalefo haleluya ntate Motau ke kopa nke ke o tsebise ka jeno lena gore ya tse ding tsa dintho tseo moruti maine le mofumadi wa hae ba di ratang re rata tlhago ka pelo tsa rona tsotlhe re rata diphoofolo ha re
iketlile Maine, ditlholo di le siyo Maine. ntate Motaung Ha e sale ke sebetsa le wena dilemo tsena tse ka nqana 20 ke qala Ntate Motaung. ho bua taba. Ntate Wena Motaung ka jeno ha ke tsebe nano lena le nqobella hore ai bua ke bule mamati e ke soka ba ke a bua abule bula jwale ha ditlholo di le siyo ya Maine obane ha ke sana ngwana ka tlung ba tswile ba phurusedise ha o sana ngwa o etsang ngwana ba leswe ai jwale ditlholo ha di le siyo o etsang ha re ntse re dutse re ja dijo tsa motshehare alala eba re shebella ntate Motaung thuse re shebella di-documentary haleluya ditlhakisetso ditlhakisetso jwale ke sebetsa le tichere kgolo ke a leboha ntate Motaung re sheba diphoofolo hopola mena hore lebaka la hore a dule hantle ko ba molekano wa hae hana kgalefo haleluya ke shebe tau a bona e tshehadi awusuka ke phepheletsane hloba senkotong bohale ba yona etshehadi yona e tshehadi e be le madinyane tau jwale bohale ba yona e kare bo menahantsho yo ka ona matlao ntate Motaung a o e nang le ona momamedi ke kopa re ke re shebe mona ha re ntse re shebelletse re bona phofotswana ntate Motaung e phahama e re thala yena ya e bona tau awusuka ntate Motaung ya e laumela momamedi a kare moruti maine a se tau yeno ke tau hao ya e laumela ya e lelekisa ya ba ya e tshwara ha e tshwara ka bona ntate Motaung obane hangata e tshware phoofolo kokothong hore moya o botswe Maine bua da ka thata le tona etsa jwalo tlo bona ena e tona le ha e rata madinyane a yona na e badwa ha e kata ntate Motaung ya re ha e kata o bola phofotswana inja ra bona e khutlela selaong sa yo ka thola madinyane a mabedi a disiyo ye tona ke ha e sale pela yona jwale di a bua na ngwana na o kae ye mongwe ya kwana e mongwe ya kwana ke kopa o e bone ena e tona ntate Motaung o e shebe moetse wa yona shebe ditshika tsa yona matla dutseng mehlareng ya yona ditshedi di re ntate Motaung ha e tshwara phofotswana le belo le matla mehlare ya yona ka bona e fihla e tshwara le dinyane e tsamaya le lona haleluya ntho e makatsang ke ena momamedi e qeta o bola phoofolo ka ona molomo o ka ona meno empa ha e fihla madinyaneng a yona Maine moruti Maine ha taboriki hanyane Maine ha e fihla madinyaneng a ona ka ona molomo ona o Maine man ntate Motaung ke kopa ke adime lentswe ka ona meno ao e adjusta matla e adjusta mehlare ka ona meno ao ha e tlo harola ledinyane la ona ka ona meno ao ha e tlo bolaya empa jwale se tshwara ka bonolo e adjustile matla ke la ntate Motaung eo re buang le yena mme yena o dutse hantle monna wa hae o tseba o adjusta ka hanong o tseba o recalibrate leleme la hae hore ha bua le molekane wa hae jwale ha e ka o bua le phoofolo o bua lerato la pelo ya hae ntate Motaung ha ne re etsa naneo lena bosiu ke tseba bana ha bayo o na le dintho tse Modimo a ntshwarisitseng tsona ke re monna wa sebele mme yena ya iketlile monna wa hae jalo ka tau yena ha e bona dinyane la yona ntate Motaung ke kopa ke le adime ha ke tsebe hore na ke tla reng ha e ba mehlare e na le digere jwale tau yena e lokisa digere
e tseba hore ye ke buang le yena ke buang le yena ona le maqeba a mang pare mo ka jone re bua ka mme ya dutseng hantle empa maqeba a mang tate Motaung ke a entsweng ke leleme ke a entsweng ke mehlare ya moratua momamedi ha re mo ka jeno tate Motaung sheba tau yena momamedi kopa o e bona ka leihlo la moya ka ona mehlare eo Hallelujah. ha ene le lekisa phofotswana ine na le khalifa empa ya re ha sheba le dinyane la yona Hallelujah. ya kenya gere ya lerata ya tshwara ka ona molomo o harola tate Motaung mena o dutse hantle bane leleme la monna ha ke leleme le motshireletsang a se leleme le mmolaya leleme la monna ha ya se leleme le mo hlabang empa ke leleme tate Motaung le mmokeletsa momamedi mo re le nteng re mona ei magata be ya tau Ai maina mana o etsang man. ke kopa o shebetsela ye tsamahang ka yo tshwere dinyane la yona ka utlwa mantswe a reng handle with care Yes. tshwara hantle bane ntho eo e ka nna ya pšhatleha ya robela Hallelujah. tshwere dinyane la yona hantle ntate Motaung o bone le yena ye tona Yabo. ka kwana ka potelle moruti maine Ema re mabenkeleng. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ha ke bapala pinena ke inkile ka tsamaya ka yona ke shebile tau ena e tshehadi hore ha e tshwere le dinyana la yona ntate Motaung o tla fumana bile e sheba kwana e tsamaya e le kentse molomong mona ntate Motaung tsamakalo dinako tse ding o fumane molomo wa yona o ntso na le madi empa ha se madi a le dinyane la yona yes ke madi ya phofotswana maine tate Motaung mena o dutse hantle o dutse hantle man mena o dutse hantle dutse hantle kae Lesotho makgwakgweng kae Lesotho tiwa mena o dutse hantle berenge tshousi ngangata mena o dutse hantle Rockland mo o dutse hantle o phomotse man mena o dutse hantle hona mona majwe masweu o dutse hantle hene mane tenezene mo 20 Kronstadt beleko mo meno o dutse hantle o dutse hantle no tla sa solbela pareisi tuma hole mme o dutse hantle man dutse hantle wa tseba meno le baka la dutseng hantle ntate Motaung jale melaetsa e kenang ai me mongore na a sore molekano wa ka madi a molomong wa hae ke a phofotswana ke ya ka ntate Motaung re tla bua ka yona re be ka tsekwanya ntate Motaung hona le mme a dutseng hantle kae mena o dutse hantle o phomotse ntate Motaung mena o itse hore monna wa hae o tseba dinako ya le kepella 362 maine mena 362 wena maine mena hore monna hae o tseba dinako o tsho jwalo o yena ha se monna fela ya etsang dintho ka tsela e sa tsebisane momamedi ne re sa bue taba ya ho fihla bosiu 362 sheba temana yena ya 32 momamedi re bukeng ya pele ya dikronike kgaolo ke ya 13 okay temana ke 32 re ho bana ba Isaskare ba neng ba ithutile ho kgetha dinako tate Motaung e reng Bebele e re ho bana ba Isaskare ntate Motaung ba neng ba ithutile ho kgetha dinako ai maine ntate Motaung bana ba Isaskare ba ne ba ithutile ho kgetha dinako wa itsebe Bebele timing ya bona tsamaya maine man ba ne ba tseba dikga ntate Motaung Bebele bua mona ere ba ne ba tseba dinako kgetha dinako ha se batho ba etsang dintho fela
mena o iketlile hantle monna wa hao tseba dinako tseba di-season ah ntatere ha bua wa utlwa ntatena o bua ka dinako hallelujah sa se monna a phaparetsa mona bana ba isaskare ntate Motaung ba ne ba tseba bana ba isaskare ba ne ba tseba dinako Bibele e re go tseba seo ba Israele ba tshwanetseng go se etsa amen ntate Motaung mena o dutse hantle monna wa hae o na le timing monna e tla re le ha ona le ntho e leng hore ba fapana ka yona ka maikutlo a ke a lo e buela moketeng a ke a lo e buela moketeng a ke a e bua pela metswalle ya hae a se monna ya go bosa mosadi ha bona tseba dinako monne no o tseba dinako a se monna ya buang fela ha bona metswalle re nna mosadi ha ona ntho a tla ntwetsa yona a bue ka mo rata monne no o tseba dinako ntate Motaung meno o dutse hantle kai matlosana mena o dutse hantle Dobsonville Soweto kai ntate Motaung mena o dutse hantle Pomotsi wow meya dutseng hantle re opela matsohle mena o dutse hantle ntate Motaung mena o re le baka le sa nga dule hantle ke bane monna wa hae ha se taba fela ya timing o re hape ke mpho o re monna ka ke mpho yo o re monna no ka ke kgauta ai maine kai mane e kekeng ya fumana ke mallema a re he modimo a nketsa hantle oh yes ka monna a tjena ntate Motaung dintho tse mena re jetseng tsona ka jeno ha ona ma buileng ka tshobotsi ya monna yes ha ntate Motaung a ke tsebe nana no le na o utlwile ka maine o re njwale mena ha bui ka ditho ha bui ka ditshobotsi tsa monna kata ntsa bua ka semelo bua ka pelo ya monna eno yo dutse hantle ntate Motaung ba ne mena hore ditshobotsi di ka nna tsa o lahla o ka ba motle pelo ya hao e sentle hallelujah empa mena hore nna ntho ke ratelang wa tseba ke dutse hantle a monate man o ba ne monna ka ke monna a dumelang ho robala hae ebile o robatswa ke Modimo ebile ntho nngwe maine ya mosadinwa o kgona ho bapala le monnae ba kgona ho bapala ntate Motaung o kgona ho swaswa le ena ho na le mosadi ya hlolang ho swaswa le monna hae ha tla swaswa Motaung sa nketse nthwena hodimo mofokeng sa nketse nthwena hodimo ho na le mosadi ya tsebang ho swaswa le monna ba se ho be monate ntate Motaung kore nthonyane e nyane hallelujah e tsosa mollo ka tlung menwa o re nna ke thabela bane ke kgona ho bapala le ena ke o jwetsa hore ntate Motaung maine ntate Motaung ho sentjena ona bapala re khankadi motswala abo ngwana malume khankadi motswala ntate Motaung ha banna o kwala nane o lena jwale ka noto ya hodimo o etsa jwang maine ko shabi mme enwa o kgona ho bapala le motho wa hae ntate Motaung re tshebeletso ya lesedi ka ra Afrika Borwa ke ntse ke le Mzansi motho wa hae ha serious haholo aya madeithada re kore hona le mongwe tla re ha re wa mo tshwara monna mo makalle man ithada bona busitse ka mahlo mme yena o na le tsila moruti maine go tlela ditaung hape wa tseba tau yena e tseadi ho na le dinako tse ding o kila bona tseo e reng ntate Motaung ke rata tlhao empa yena e tseadi ina le nako ya hore e bapale le yena ye tona o kila bona se tsamaya ka mpafatse ntate Motaung jwale mme yena ya dutseng hantle mo mamedi re tshwanetse lenaneo lena le fihle pheletso yes ho na le mme ya dutseng hantle
Hallelujah. Ona le mme ya iketlileng. Ai, ai. Ona le mme ya o thabo ya hae felletseng. Ntate Motang wa tseba na o baneng. Monna wa hae Ya maine fe. o mo tshwere hantle. Monna wa hae ke monna a mamela. Ntate Motang ka baka la nako ditaba di ngata mona. Taba di ngata mona. Aholo. Ona le monna ya o le rumo la Dafita le ile la batla le fitla ho yena. Maine. Rumo la monna ya ileng a ema ka pela dinatla. Phoso ya hae. Ai, maine. Phoso ya hae hana timing. Maine. Ntate Motang na kwane le teng ke kopa ke mpe ke tloela bana re ke lakatsa re ska bara e okula. Yes. Mena o dutse hantle. Ntate Motang ke tlapelo ya rona gore re ska bara re mena fela nane o letla. Hallelujah. Re bomme bohle ba dutse hantle. Hallelujah. Tlapelo ya rona re meye mong le mong a je joy. Hallelujah. Meye mong le mong ha re o khwetswe a khwelwe ke joy. Maine. Meye mong le mong ha dikeledi di tswa di ntshwe ke joy. Hallelujah. Ntate Motang meye mong le mong Amen. tshwanetse o phela hantle ntate ka lebitso la Morena Jesu. Re a leboha gore fa mena ya iketlileng. Hallelujah. Mme ya pelo ya monna wa hae motshepa. Amen. Mme ya monna wa hae a tsebang ho recalibrate mehlare ya hae a ska mo harola ka leleme mpaneng a bue polelo e bonolo. Boloka bomme bohle, boloka bontate bohle, boloka bohle ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboha ntate. Amen. Moruti maine. Ntate Motang. Ha ke tsebe nna ha ke tsebe rona ebe re qetile na re se re tla bolellwa ke lehodimo. Ntate ha re a iqeta lehodimo le qeta ho mpolella. Ha re a iqeta momamedi e mong a rena monna yo ke mang ne re bua ka ena ona jwale. Ha re na montsha ona jwale re tla emela mohla modimo a re kgutleng hape ka yona. Amen. Ntate Motang. Mofokeng wa lata diphoofolo wena. Wow! Ke a o tshaba moramaine. Jwale wa nthola jwale wa re wena jwale wa ntsha ya ba qala utlwa kuntule le kana bana. Maine ke a leboha. Ntate Motang. Amen. Amen. Amen.